Bekkunotte ekkan suhobor, Chakma YouTuber channel-ot aro ekko nuo video ejer. Rani Mohamayar Sobon. Se video bo bej gurinei, bises gurinei sigon gurogunottei bana or, jahate amar sigon sigon posabagune siyen Buddhor jibon kahini hobor pan, sigi paron. Gautam Buddhor jibon kahini part 1-o do hono sara oye, sibe hoito tumi bekkune seyo umul. Aro ditiyo part, second part-to arambo obo egelle. Jara jara Chakma YouTuber channel-o subscribe goccho, bekkunore osongkho dhonnobad, hojpana. Ar jara e jabot ekhono porjonto subscribe no goro, toma sidu hojoli channel-o subscribe guri rago, jahate tumi jekkene video upload gora oi, sekkene tumi po para. Ju ju bekkunore.